tiene nuestro anhelado andar. Y en marcha, compañeros, que conviene llegar pronto con nuestra humilde ofrenda. Era un gato dormir sobre el follaje, más no lloro, no, y más anhelo llegar por fin al celestial paraje donde ha nacido el rey de tierra y cielo. Más, ¿qué digo, señores? Se me ocurre. Este día, ¿será que el cielo nos contempla airados al recordar los deleites terrenales cuando debiera estar el ánimo ocupado solo de gozos celestiales? Mirad, mirad el palacio donde fuera ondea la bandera de Herodes, soberano. Go ahead.
reyes de Oriente, de países remotos y lejanos. ¿Por aquí qué buscáis? Buscamos un rey Mesías. Desconozco a ese rey. Aquí quien habita es será de mi señor. ¿Qué ocurre, centinela? Avisad a nuestro rey que personas reales se acercan. ¿Personas reales por aquí? ¿Quiénes sois vosotros? ¿Qué ostentáis, regios blasones, ante mi alcázar soberano? Responded sin tardanza, o mis legiones castigarán fieros vuestro orgullo vano. Depongo, oh rey, tu enojo, y no os asombre que ostente quien la tenga su grandeza. Reyes somos también, y a nuestro nombre realza como vos regia nobleza. ¡Importa! ¡No olvidéis! ¡Y omnipotente! ¡Solo yo soy aquí! Así pues, decidme presto, ¿quiénes soy? ¡Do vení! Si os interesa, escuchad y lo sabréis. Allá por los confines del Oriente, donde por entre malezas se desliza el Éufrates, allí nacimos. Arrulló nuestro sueño regia cuna. En dorados alcázares nacimos y debemos un cetro a la fortuna. Como reyes, cual vez te saludamos. E invocando tan noble misterio, a tu alteza permiso demandamos para cruzar pacíficos tu imperio. Que largo, ignoto y desigual camino recorremos solícitos por ver a un niño rey de proceder divino que sabemos acaba de nacer. Me sorprendéis, señores. Tal noticia hasta mí no había llegado. ¿O se me oculta una nueva tan súbita y extraña? ¿O se me engaña con dolo o malicia? Me turba oír la relación precisa de un acontecimiento tan extraño que anunciaran antiguas profecías y que al fin se realizan este año. No me ocultéis, señores, el paraje donde tuvo lugar tal nacimiento. Pues me propongo rendirle vasallaje y renunciaré de mí para ofrecer a ese divino rey mi humilde acatamiento. Monarca, perdonad, mas la respuesta no podemos precisar. Peregrinos somos, donde hemos de ir a parar, no lo sabemos. Ignoramos, señor, nuestro destino. Al cruzar este imperio, se oscurece el fanal misterioso que nos guía. La divina señal desaparece y nace en nuestros pechos la agonía. Pero no desmayamos, nos alienta el divino fervor que aquí nos trajo. Ni la duda, señor, nos impacienta, ni el cansancio nos rinde, ni el trabajo. La fe en el corazón, ella nos guía. ¿Hacia dónde? No sabemos. Mas, ¿qué importa si el afán de adorar a nuestro Mesías, la distancia y el trabajo nos acorta? Me place vuestro afán, reyes de Oriente, que disfrutéis ese favor del cielo.
Si rehusáis descansar aquí al presente, no me neguéis de vuelta ese consuelo. Mi palacio atesora mil riquezas, de todas dispondréis. Mis cortesanos humillarán sumisos sus cabezas ante vuestro cetro soberano. Y me daréis noticia más precisa de ese divino rey recién nacido que antiguas profecías realiza al ser entre nosotros bienvenido. Perdonad si dejamos tan a prisa tu morada. Pues sin saber dónde vamos, a cada paso esperamos terminar nuestra jornada. Partid, señores, partid. Que seáis dichosos en tan sagrada y celestial misión. Que encontréis esa mansión y a ese niño tan grandioso. Y volved, volved pronto, que os espero ansioso de tan santa y sublime adoración. Quedad en paz, monarca esclarecido. Seremos obedientes a tu voz. Y en todo, oh rey, volviendo aquí, serás por nosotros complacido. Id con Dios, monarcas de Oriente. Con viento, como el Señor quiero vivir yo, un ángel feliz.
señora de estrellado manto, rosa divina de gentil fragancia. Salud, divino rey de lo creado, en pobre cuna ocultas tu grandeza. Esencia divina, niño sagrado, consuelo del mortal en su tristeza. Allá donde dora el sol naciente, donde todos son jardines, árboles, prados y fuentes, allí vimos tremolar ese bello iluminar, astro más luciente y bello que la aurora en alta mar. Y por escabrosas sendas, como fieras en contienda, por ese fanal guiado, corrimos apresurados a rendiros nuestra ofrenda. Niño sagrado, os adoro, como siervo vuestro imploro vuestra gracia omnipotente. Con este humilde presente de luciente y puro oro. Aceptad, Señor benigno, este presente, aunque indigno, de tan excelso, Señor, por ser la ofrenda mejor con que honraros imagino. De la Arabia, incienso puro, a ofrecerte me apresuro. Y en mi bien la oración, vuestra excelsa protección, de vos, Señor, yo procuro. En ella, milita fundo, y al ver tanta gloria en vos, os reconozco por Dios omnipotente en el mundo. También sumiso se humilla con esta ofrenda sencilla de mirra tu siervo Gaspar, y ante este establo de altar pone en tierra su rodilla. Y a vos, Señor, recomienda que aceptéis la pura ofrenda de este corazón contrito. En este lugar bendito, a vos, Señor, se encomienda. Ofreciendo su cariño al niño y a José. Bienvenidos, Reyes Magos, por venir desde tan lejos. Siguiendo una estrella, han llegado hasta aquí. Sin importar el frío, el polvo del camino y las noches sin dormir.
por Dios escogido y por la estrella guiado, que habéis visto complacidos vuestros afanes premiados. Hoy, Herodes el malvado, a ese niño tan hermoso, con odio y rencor profundo, quiere matar alevoso. Importa que al despertar de este tranquilo dormir, otro camino tomad. Sí, debéis reyes partir, porque esa fiera salvaje quiere saber el paraje donde el niño rey anida. No por rendirle homenaje, sí por quitarle la vida. Cuando el sueño hayáis dejado, a vuestros reinos tornad. Y pues de odio está irritado, a Herodes dejad burlado y otro camino tomad. Me pareció que soñaba y que del cielo bajaba envuelto entre blanca nube, hermosísimo querube que el Señor Supremo enviaba. Me pareció que dormía y armoniosa voz oía que nos mandan a partir y otro camino seguir antes que amanezca el día, recordándonos conciso que burlar era preciso de Herodes, atroz maldad, dándonos con claridad ese celestial aviso. De esa verdad peregrina, declara voz argentina, también creí ver y oír. Preciso será cumplir la revelación divina y de Judea alejarnos, llevando en el corazón de esta sagrada mansión recuerdos rectos y eternos. Vos, monarca celestial, acordaos que en Oriente Baltasar humildemente, cuando alumbró el nuevo día, a vos dirigió su mente. Dispuesto estoy al camino, porque, según adivino, esa orden celestial impide el trance fatal que horrorizado imagino. Me alegro con sentimiento, rey del orbe, y por favor, os imploro al rey Melchor, consuelo, paz y contento. Adiós, familia dichosa, fuera mi mayor placer mi mansión siempre tener junto a esta sagrada choza. Y mientras Jesús reposa, velar su sueño tranquilo. Pero lo quiso el destino y es necesario marchar. Vuelvo pues a mi lugar. Pero no olvidéis, Señor, a este siervo pecador que os deja confesar. En todas partes, Melchor, con religioso fervor, adorará el dulce nombre del niño Dios, hecho hombre por salvar al pecador. Yo, María, doy las gracias. José se las dará. Y el niño, desde la cuna, a todos bendecirá. Gracias, Reyes Magos. Pueden ir en paz. Amén, y así sea. Thank you.
Samantha, manda revés. Uy, perdona. Uy, qué rapidito, Samantha.